yung ate mo? Ha? Licia. Please. Si Kalil! Si Kalil! Si Kalil! Nagputakbo! Tapos yung kumakanta siya. Maganda? Ano yung kinakanta niya? Yung si Kalil? Hmm? Kanina umaga meron pa, no? Wala. Wala na. Paano yan? Si Kalil! Paano yung kanta ni Kalil dito? Yung nandito. Yung kanta ni Kalil. Si Kalil! Si Kalil dito! Si Kalil dito! Mababay ka na? Bye-bye. Bye-bye! See ya. See ya! Ma. Langis na. Love you. Love you! Mommy. Mommy! Daddy. Daddy! Ate Jillian. Ah? Ate Jillian. Jillian! Kuya Daryl. Daddy! Luna. Luna! Luna. Luna! Nuno. Si Arlene. Sia Arlene. Si ano? Rio Arnold. Bye. Bye! Ma. Ma! Blankis mo na. Kantahan mo na. ABC para ano. Alis na tayo. Ah? ABC. Ah? Kantahan mo ABC papunta na tayo. Kaya ang bango-bango. Si Kalil! Babay ka na. Bye-bye. Bye-bye!